Maabithaa 140 ibarikitie gwikirwa thumbi ya kwa NPR kana National Police Reservist ki mambura yaria yabwithikirite ntere cia Ndumuru Igembe North. Kuma ki baa bonthe, 40 yabo bagaikwa ntere iu cia Igembe, naria kwonekete maitha beeta barikia na kwithukira arithi na kwiya inya ndithia cio ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Nicholas Chabari. Meru County NPR course number 1 of 2024. Babu ni maabithaa 140 ba NPR babarikitie maurutani mao ma gutigira bakumenya mantu megie gukaria o ntere ino cia andu a nda, bara ntugu ya imunthi barikitie na ukurukua na kunenkanirwa akiri mwingi nikenda bathi na mbere na kwongera ukaria. Maabithaa 40 bari ba kuuma ntere ino cia Igembe North na bakathi na mbere na utetheria ukaria ntere ino cia Igembe North. Meru ako na haki ya kufuga mnyama yake na kutengeneza mali yake. Hii watu wanarandaranda hapa na kukuja hapa na kusumbua watu, tunaendelea kumalizana. Hata jana mulilamba wengine, tutalamba hawa. Hii biashara itakwisha. Rais mwenyewe alisema hii biashara itaisha. Kwa vile mmejitolea, mkatupatia hawa vijana 140. Mmeweza ona kama ni wachache, lakini impact yao itakuwa kubwa sana. Kuleta usalama wapi? Out of that number, antu ba Igembe North, twina antu 40 ba NPR bayaru, na nkiuga ni bwega kiri thirikari nontu bwa initiative iu kana hatua iu, nontu mwaka muthiru pia, tariki 15 December, itwombire kwithirwa twina askari bangi around 200 baria bari ba Meru County. Out of that number, batwi Igembe North twai bunduki 87. Ka nkwenda kuromba antu betu na itiyo kinene muno muno askari betu ba NPR, ka nkwenda kuuga atiri, itwerwe bunduki, itwerwe silaha iu. Silaha iu tukwawa, turi awa nontu bwa ng'ombe cietu ene na cia community. Kinya ukea kwithirwa uti ng'ombe winio na uri muthikari wa NPR, ngwira anene, nukarie community, nukarie into bietu, nikenda utonga buu bwetu butinyangika. Ukipata kitu, ripoti ya ng'ombe imeenda, piga ripoti haraka haraka. Wacha kwanza kupiga ripoti kule Nairobi, alafu inateremu. Sisi ndio tuko ground. Pigeni simu, ile mambo yote unapiga simu. Hakuna siku tutasema ni fulani alinipigia simu. Si ni kweli? Confidentiality tuta maintain. Kwa hivyo msiogope, patiana information, usidelay, ili tuchukue hatua haraka iwezekanavyo. Kiathoni giki gikuruthiritwe ntere cia Ndumuru, atongeria baba kuri ku ibaugite kinya thirikari ya kaunti ya Meru nionekanitie mono ikiregeria njara yao mantuni megie kwongera ukaria ntere ino, bakiuga thirikari ino nibatiri kwirutaniria mono kinya yo gutigira ukaria ibukwongereka. Wakati wa serikali ya Munya, alikuwa ametupatia vijana 40 walikuwa wanazunguka hapa na hiyo magari alikuwa ametupea. Kiraitu akakuja akawaendelea kuwapea nguvu ya kufanya hiyo kazi. Lakini wakati Madam Governor amekuja, ambaye ako kwa sasa, alichukua magari pamoja na vijana akaenda na wao county. Bwana County Commissioner, kwa sababu unaongeanga na gavana wetu na hawa wakubwa wengine wa county wako hapa, mnaongeanga na huyu kiongozi wetu, tunaomba ile magari irejeshe kwa hawa vijana, ili ng'ombe zikipotea wanakuja kwa haraka na wanatusaidia. Kutafiwe kambi, tuwe na kampu sawa KPR. Juu ni wengi, hata tukiwa na kambi tu tatu, moja pale Njarone, ingine hapa, ingine iwe Tigania, kuwe na mahali wakati kumetokea maneno, wanaweza enda pale wachukuliwe, waende wakatusaidie, si ni hivyo wananchi? Wakienda pale nyumbani, mkubwa, hawatusaidii sana, lakini wakiwa kwa camps, nakumbuka hawa askari wa conservancy, wale walikuwa wanaitwa Rangers, wakiwa hapa na Mister Joel, walitusaidia sana, Bwana County Commissioner. Na shida imeanza kutukumba wakati hao askari walikuwa pamoja, askari 30 na magari zao mbili wamechukuliwa, ndio tukapata shida nyingi. County Government of Meru, nkimira uti mwananchi wa county na uti mwananchi wa national. Iita ria Munya itwari na ngari yari ya GK na askari bara bari o aturainite nikenda bethirwa bai part of conservancy. Askari o baa instead ya baria mutindwa, kinya bakethirwa bakiria nara, government yetu ya county igethirwa ni kuincur ka cost. Nontu riria utonga bwa ng'ombe bukwinyangika, ni utonga bwa county bukwangaika. Riria muntu akuurawa, ni muntu wa county ukuurawa. Mambo ambayo yanahusu usalama, kama ni kuingia kwa ofisi ya gavana, kama ni kuingia kwa senator, kama ni kuingia kwa mjumbe yeyote, mimi nitaingia. Kama yale ambayo yamesemwa hapa, they make sense to me. I have a duty to follow up, na mimi niulize kwa sababu niko na kazi, mimi si kikaragosi. Nimetumwa hapa kusikia viongozi na kufanya kazi na wao. Kuma Ndumuru Igembe North, Betan Class, Chabari.